Zedin niki wafat óiye, Hozorot Jibril alaihissalame lamiyaré hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñrar bútore honó uggwá endilla bála bonda honnúa moijjé, aijja ekkán tuáñra aiso." Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Kiyólla?" Hoódde, 70,000 firista asmanottú nazil óiye de, manúic íballa jonaza foribálla. Allar arcó hafer kúciye, kiyólla? Cóhid ólor foran zokor mazé thaikka táibo, arcólla baziya táibo de, arcó hafer kúciye. Tóile subhanallah, kúciye zettó niki arcó hafer buli hoiyé, 70,000 firista lainné buli hoiyé, asmanor hodún endilla dorza kúla giyé de, ze dorza age kúla no za buli hoiyé, Rasul sallallahu alaihi wasallam neeliyar tuar manúic íba honnúa, فإذا هو سعد بن معاذ. Hén boro sahabi, hén boro woliya, hoboror mazé zettó niki dofon gora giyé, nobiye hádisor mazé formadde, honó uggwá manúic hoboror sibattú zodi basi faitto, e Saad de asé sibattú basi faitto. Saiyó, hoboror siba beci boro siba. Hoboror siba, ولقد ضم ضمة. Domma, domma mani ki? Siba de dui dhoilla siba asé. Siba dui dhoilla mani, uggwá asé de ki alattú sibito aiyón. Yáni alattú siba mani, honó uggwá ciz mazottú de dunú gultú maille báñgi zagói. Domma hoó de zibáre niki age gat loi bazon ze zara diya dilla, age bazabi, baade sibon. Etolla hoó de insanor den ádor cót thana bañt ói zaibo, bañtor in den ádor kiyólla hobor age de asé gat lagi, baade sibibo de, age loi de sibibo de no, ottún loi de sibito aile bañt guri guri ói zaibo. Lekin insanolla mari saf, uggwá manúic duróttu aile, uggwá fua duróttu aile maye azazi gore, hoboró de asé endilla hodún maincóre azazi gore de, ar hodún maincóre azabor siba de. Hozorot Saador siba de íba honó azabor siba no, innama íba adoror siba. Ín ende maincór hotá, lekin hádise en no hoór. Hádise hoódde Rasul sallallahu alaihi wasallam fet furiyaré hoódde, "Ó Allah, hoboror sibattú honikka basi faitto buli, e bála manúic basito." Tóile nobittú manúic íballa fet fuijje. Maye fuaindólla azazi goré de, eçé nobittú fet foribo niki? Honódin fet no foribo. Sibba de íba dono boro sibbe, hétolla Rasul sallallahu alaihi wasallam to fet fuijje de. Héçe ar hodún maincé ki hoó? Hoó de Saade fecáb goribar cómot saf sutara no óito, hétolla buli siba háiye de. Macallah, tuñí niki fecáb gori zano de bana háliga? Hozorot Saade no, ettór morteba fai, 70,000 firista asmanottú lamer, fecáb gori no zane hon dhoór tuhumot no niyan, héndilla hotá no hoiyó. Baaz maincé hoó de añí fúinni, lakin no hoiyó, adobor hélaf. Kiyólla hoi faronné? Hozorot Saad Ansari, Ansari ólor tarif Allaye Kuranot gorédde, فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Kubar yom mazé hodún manúic ól asé de, hítara becá beci cúndor goríyaré saf sutara ó, Allaye hítararé fosón goré. Saad héçiyar manúic, ziíne becá beci cúndor gorí saf sutara óito de, Allaye taarif goijjé. Bel ar hádisor mazé asé, uggwá guró fua, dudór fua, dudór fua óiyaré hoddin baade mori giyói, dudór fua, híba zettó niki dofon gorár, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hoboror sibattú honikka basi faitto buliyaré, لنجا هذا الصبي, e gura fua íba basi faitto. Tóile íba fecáb gorí no zane de niki? Íba to aijjó mukallaf no, gura fua. Tóile hoboror siba beggúnottú hái za forer. Allah tabaraka wa taala basar. Hétolla sibiye hodún maincóre rakí di félo, ar hodún maincóre sibiyaré eri de. Ar zettó niki ekkán hafer kúci óiye de,